ស្ត្រីនេះគឺរាត្រីថ្ងៃសុក្រ14កើតខែមករាឆ្នាំចពុទ្ធសករាជ2562ត្រូវនៅថ្ងៃទី21ខែ12ឆ្នាំ2018ឆ្នាំសកលជិតដាច់មួយឆ្នាំទៀតហើយបងថ្ងៃខែកន្លងទៅយើងនិយាយជាបញ្ញត្តិប៉ុន្តែធាតុពិតថ្ងៃខែមិនចេះកន្លងទេមនុស្សទេដែលទៅពេលវេលាមិនទៅណាទេតែយើងទេដែលទៅធ្វើដំណើរជានិច្ចច័ន្ទគឺពុទ្ធបរិស័ទសុខសាគតិមិនមានចាស់មិនមានថ្មីថ្ងៃណាក៏មានមនុស្សកើតនិងស្លាប់តែថ្ងៃនៅតែជាថ្ងៃព្រោះថ្ងៃគ្រាន់តែជាបញ្ញត្តិសម្រាប់ហៅតែប៉ុណ្ណោះមិនមាននៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌនៃសាមញ្ញលក្ខណៈនៅពេលដែលយើងនិយាយពីអាយុជីវិតរបស់យើងរាប់តាមលំដាប់លំដោយមកឃើញថានៅឃ្លាតឆ្ងាយពីសេចក្តីស្លាប់ជាតែគិតអញ្ចឹងយើងទាំងអស់គ្នាប៉ុន្តែបើយើងគន់គូមើលបើអ្នកអាយុ20បើនិយាយថាពាក់កណ្ដាលខ្សែរៀងក្រាស់បន្តិចអ្នកអាយុ30និយាយថាពាក់កណ្ដាល6កាន់តែក្រាស់ហើយបើអ្នកខ្សែនិយាយថាពាក់កណ្ដាល8អូហ្នឹងកាន់តែទៅហើយមែនតើទៅយើងទាំងអស់គ្នានឹងរស់នៅម្បាន52ដងផងហើយបើថាមកដល់ខ្សែមកដល់50ហើយនេះត្រូវដឹងខ្លួនថាមិនដឹងបាន50ទៀតអត់ទេនៅក្នុងប្រសូតមួយខ្ញុំណាស់អាត្មារំលឹកបន្តិចមុននឹងឆ្លើយសំណួរដូចជម្រាបចឹងថារាត្រីថ្ងៃសុក្រនេះគឺជារាត្រីសម្រាប់ពេលវេលាសម្រាប់ឆ្លើយសំណួរបើយើងរាប់តាមលំដាប់ឃើញថាវាច្រើនដែរអ្នកខ្លះនិយាយថាខ្ញុំទឹមខ្សែហ្នឹងខ្ញុំទឹមហាហ្នឹងនេះដូចទៅតែអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែនៅក្នុងចត្តសម្ភូតជាដកនោះដែលព្រះបរមពោធិសត្វជាបងឈ្មោះចត្តបណ្ឌិតហើយសម្ភូតនឹងជាប្អូនរឿងមានប្រវត្តិវែងឆ្ងាយតជាតិប៉ុន្តែរំលឹកបន្តិចកន្លែងដែលលោកពោលលោកពោលថា10ឆ្នាំ10ដងនឹងមិនយូរទេអត់យូរទេបើយើងនិយាយថាម្ដង3ខ្សែអញ្ចឹងទៅអាហ្នឹងវាដូចរៀងយូរក៏ប៉ុន្តែយើងកាត់ជាចំណិតចំណិត10ឆ្នាំ10ដង100បាត់ហើយហ្នឹងហើយមាន10ឆ្នាំប្រហែលដងអត់យូរទេជីវិតយើងដែលកើតមកហើយហ្នឹងលោកឧទាហរណ៍ដូចជាដើមបបោះដែលគេដកចេញហើយពីដីត្រូវថ្ងៃវាត្រូវតែស្វិតតែជីវិតអញ្ចឹងពីហ្នឹងទៅស្វិតទៅស្វិតទៅបន្តិចទៅវាបាត់ហើយប៉ុន្តែទស្សនៈរបស់បណ្ឌិតលោកពិចារណាសេចក្តីស្លាប់ខុសពីយើងយើងមិនមែនថាមិនដឹងទេរឿងស្លាប់ហ្នឹងប៉ុន្តែយើងបើនិយាយពីស្លាប់យើងថាទៅនិយាយដាស់គួយនិយាយទៅវាតាមមាត់ព្រោះតែចិត្តយើងគិតអីអាហ្នឹងវាមកសំបីតែច្បាប់គេរៀនគេថា law of attraction ហ្នឹងស្ដាប់ទៅកន្លែងខ្លះដូចលើលើមិនទេគេថាតើគិតអីវាមកនឹងអានឹងចូលមជ្ឈាទិដ្ឋិទៀតកន្លែងខ្លះវាល្អហើយ inspiration មនុស្សឲ្យជឿជាក់លើខ្លួនឯងឬក៏ជឿជាក់លើសមត្ថភាពកន្លែងហ្នឹងមិនខុសទេប៉ុន្តែកន្លែងខ្លះលើកឧទាហរណ៍មិនឲ្យអត់ត្រូវដូចលើកឧទាហរណ៍ថាយើងគិតថាខ្លាចបាត់កង់ខ្លាចបាត់កង់អញ្ចឹងទៅសាប់បាត់កង់មែនវាមិនដែលបាត់វាមកពីរឿងផ្សេងមកពីប្រហែសឬក៏មកពីអីវាមិនមែនមកពីយើងរឿងខ្លាចបាត់ទេហើយបើយើងនឹករឿងស្លាប់វាស្លាប់យើងពុតស្លាប់មុនគេហ៎ព្រោះព្រះអង្គបង្រៀនពីមរណានុស្សតិឲ្យគិតគ្រប់ពេលទាំងអស់រឿងស្លាប់ហ្នឹងបើស្ន Law of Attraction ហ្នឹងគិតតែបើគិតរឿងស្លាប់វាស្លាប់មែនម
vậy thế nè bị chà na mòn na nó sẽ tệ tăng sập ở hai mình đâu thế cả vì muốn mình vô thua bọn ông sẽ đạp tới chơi thủ ở cha bên vô vô mình đang muốn vậy không mà có cột ở từ tạm thua nên người bị chà na sực đây sập rồi bỏ mê kia bộ put rồi còn mê kia bộ put thì sao đòi bị chà na cứ cũng oi dân tọt slot năng sĩ đấy làm đi mui hay bây giờ ăn tiết kịch đo sĩ đấy slap dân tôi chỉ phải giặt từ mình u tiên họ được chỉ về về dân bạc bò về dân chlòn tực chlòn ấy dân mình phải hay hả hay tực chlòn tực ấy bây giờ kịch đo sĩ đấy slap ai mình nghĩ slap bị pro bị ọt và hơn bạc làn anh chẳng đấy và xin là kịch thắng slap ai miếng crop bail giống có thôi là bừa nè bây giờ dừng ọt ọt đàn được thì dù thật nhẹ slap xin được slap phải thọt đi phải cho đàn mình đàn được slap thế đôi chỉ làn cùng phong ta sẽ đạp chùm riêng sắp bài không làn bọc phăng tích mê mê đàn được slap nào thế dân nực khơi xịt đây slap dân có chuyện nực khơi có bàn tay dân nực chọn kịch dân nức ọt chọn nức mình này thà ở dưới đường slap nó ọt sợ bà chặt đây và là tầm nào dân cũng phụng ở tầm nâng này thường ọt cái nền vấn đề mìa kia bỏ phụt để ở nức dịch đây slap đầm bây cầm ở dân bầm mạt thì nó khó khăn nìa dân chân ca nức hơi slap đang môn ngóp sợ bà hao ở chặt tư để phụ đại của phụ đại tư của thù hư hà hần hầu cho ý của thù hời tư vì khó khăn nìa chăng nức nó vì khó khăn nìa chăng tầm mê kia bộ phút phong dô bị tầm nào chỉ biết là trâu tầm về tư hay trâu tầm slap hay bằng môn slap thật thật ấy càng nghe chỉ bị giỏi sẽ để trâu thơ nâng bìm xây như thế này chẳng mình dù vậy từng ọc này mình dù để cắt mới đọc cho nam đọc đòn lấy mới từng ọc này nó đọc cho nam bà mà đòn hay thật đọc cho nam buồn đòn này trà buồn này ấy bà cọt thật bàn buồn tiết thế mình thật này đây no guarantee nâng sức đầy đá mình thích bằng tuổi bằng nâng hơi vừa mà mở nông khả mến cái lô miên xùm nô ai cả lớn mà còn tục thay chỉ nẹ bị cruo mua chân tới mình chỉ nẹ chạy đăng ấy tế cũng mơ màu thma chỉ nẹ chạy đăng ấy mình chạy lơ bị bằng nâng thì ta bắt nâng ấy hay bởi nhận nhôm trong người tham à lơ nắng có tơ mà ruột tập bắt nắng hay là tiêm ti ơi tham à lơ nắng nè tiêm ti nắng nè chư chất ấy tham à miền từ chư chất ấy tham à bộ tham à miền tập bắt nắng miền bắt nắng chạy bắt nắng hay ơi tham à thôi ơi lơ nắng với tơ về mà ruột cho nên đôi mà sinh nó với miền cũng nọt bao về đấy máu về phần lật máu và tha cầm lăng về buồn xé thầm phấn đắng đã tu ban thầm phấn đắng đã sẵn đồng chớn với tôm ruồi người dân nhận nhôm sẽ đạp tới mức đắng mà miền phần này miền tập phần đắng anh miền ấy thế dụ phần này hơi như việc miền đầu khai gì nè prai lơ lộc ấy cao từ tiết và thả dụ nấu khmer chiến năng ấy từm bảy đọc ấy cái nấu riêng ấy nà này tiết tra nó nắng cái lô gần cột cái nông đang tàu gì xảy đấy bạn là sai hà lang hay bị khmien tôi chỉ say tiệt đây miền đó sầm lăng ốc cực kỳ ốc ấy tục miền bạn này chỉ được phơi ở bàn bây giờ clam môn đang sập chân tự đọc cho nam bay đòn nè ngay đọc cho nam bay đón xa mà tra bay và hay ca sẽ đáp cho mình cái này tham năng đối chim điệp chân tha cứ còn là vô chỉ khnề sản phẩm bị cha rồi nè chân tới cùng tục chật mà lơ tham từng sòng rồi tham có bán sắc xa tam từ cầm pi để ca đấy hay chọn cắt ca bị so to khla ca cất khla lời từ năng chúng ta nói không ông đã đáy sẽ đáp kịch hay kịch mình dối xù
នៅទៅក្នុងការប្រើប្រាជ្ញាស្មារតីដដែលហើយកន្លែងណាមិនកើតបោះចោលឬក៏ថាអាចមានគំនិតចង់ស្ថាបនាអាត្មាក៏អាចឲ្យយោបល់មកនឹងនិយាយទៅនេះវាមិនទំនងបើតាមគំនិតកណាចែកកន្លែងហ្នឹងវាមិនចេះទេប៉ុន្តែធ្វើម៉េចឲ្យយើងនៅក្នុងទំនាក់ទំនងគ្នាណាមិនហាមថាបើចង់បន្ទុចប្រអាក់ឬក៏ចង់បង្អាប់អីមិនមែនទៅហាមអីទេប៉ុន្តែបើសិនជាក្នុងន័យស្ថាបនាមែនទែនវាមានភាសាសម្រាប់និយាយគ្នាភាសាសម្រាប់និយាយគ្នាបានឧទាហរណ៍ថាបើសិនជាមានចិត្តចង់កែប្រែអាត្មាកន្លែងណាមួយដែលអាត្មាយល់ថាខ្លួនឯងនឹងត្រូវហើយប៉ុន្តែញាតិញោមបានសិក្សាមកវាមិនអញ្ចឹងការពិសោធន៍ផ្ទាល់របស់ញាតិញោមវាអត់អញ្ចឹងទេទោះបីអាត្មានិយាយតាមធម៌អញ្ចឹងមែនតែជីវិតនឹងវាដោះស្រាយចេញចេញចេះជួនកាលអាត្មាគិតតាមយល់របស់អាត្មានេះដល់ញាតិញោមយល់ទៅពិសោធន៍ថាវាអត់អញ្ចឹងហើយវាអញ្ចឹងទេប៉ុន្តែវាមានភាសាណាហៅថាភាសាសំគួរលោកម្ចាស់កណាស្ដាប់មកវាអញ្ចឹងហ្នឹងតាមលោកម្ចាស់យល់ប៉ុន្តែបើកណាពិសោធន៍ផ្ទាល់វាអញ្ចឹងទេនេះហ្នឹងភាសាអញ្ចឹងអាចនិយាយគ្នាបានហើយបើប្រើភាសាអសរោះឬក៏ភាសាស្អីស្អីអត់អីទេអាហ្នឹងតាមសบายចិត្តទៅចុះប៉ុន្តែសុំបន្តទេបើប្រើភាសាអសរោះមកណាភាសារបៀបដូចស្អីផ្លែផ្កាឬក៏របៀបយើងដឹងហើយថាតើចិត្តរបៀបមើលងាយនឹងរបៀបមិនចេញមកនឹងចេញតាមចិត្តចោលមិនហាមអីទេប៉ុន្តែសុំមិនតទេតែបើភាសាចង់ឲ្យអាត្មាតគឺភាសាចែកចំណេះដឹងមានតែមានភាសាសម្រាប់និយាយតបេះដូងអ្នកនិយាយយ៉ាងម៉េចចេញមកស្ដែងតាមពាក្យសម្ដីនឹងយើងអាចទំនាក់ទំនងគ្នាបានចែករំលែកគ្នាបានចឹងមិនចំពោះទៅជាមួយអាត្មាទេញាតិញោមជាមួយអ្នកណាទៀតក៏ដោយស្ដាប់គេស្ដាប់ឯងអ្នកណាអីទៀតក៏ដោយបើសិនជាយើងចង់ចងមិត្តហើយយើងចង់កែប្រែគេមែនដោយការអនុគ្រោះនោះគ្រោះមែនមិនបាច់តបឲ្យស្អំទេភាសាល្អមុនទៅបើថាល្អមិនកើតទេអាហ្នឹងធំបានស្អីតាមក្រោយអាហ្នឹងមិនដឹងទេព្រោះខ្មែរយើងនិយាយថាខន្តីមានកំណត់អីមិននោះប៉ុន្តែមុននឹងឈានទៅដល់ការបង្អាប់គ្នាឬក៏ឈានទៅដល់ការស្ដីបន្ទោសខ្លាំងខ្លាំងហ្នឹងតែយើងបានប្រើភាសាល្អហើយនៅដំបូងគេមានភាសាល្អសម្រាប់និយាយគ្នាសំបីតាពិភពលោកហ្នឹងឃើញគេចរចាដំបូងចរចាសិនមុនបាញ់គ្នាអីចរចាបើថាចរចាមិនត្រូវទេមិនបាញ់គ្នាមានថាបាញ់មុនមិនចរចាក្រោយអាហ្នឹងរឿងធំអាឥឡូវមើលសំណួរទី1លីម៉ាខ្ញុំណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំអីសពគ្រប់ចឹងមកសួរថាតើត្រូវធ្វើចិត្តបែបណាពេលដែលជួបបញ្ហាធំធំក្នុងជីវិតដូចជាត្រូវគេច្រណែនហើយមូលបង្កាច់ត្រូវគេស្ដីបន្ទោសខ្លាំងតើត្រូវធ្វើចិត្តរបៀបម៉េចហ្នឹងអានេះវាទល់តែមើលទំហំនៃបញ្ហាហើយបញ្ហាហ្នឹងយើងលើកអញ្ចឹងមកវាមិនដឹងថាបញ្ហាណាមួយឲ្យប្រកាសទេណាព្រោះបញ្ហាខ្លះយើង ignore ទៅវាដូចជារួចខ្លួនដែរព្រោះវាមិនដដែលមិនមែនជាបញ្ហាដែលជួបញឹកប៉ុន្តែបញ្ហាខ្លះទៀត ignore ធ្វើប្រងើយអត់កើតព្រោះជួនកាលជាបញ្ហាក្នុងគ្រួសារជួនកាលជាបញ្ហាកន្លែងការងារយើងជៀសវាអត់កើតបើបញ្ហាជួបម្ដងម្កាលមិត្តភ័ក្ដិអីសាមញ្ញធម្មតាជួនកាលបើថានិយាយវាមិនកើតទេមិនត្រូវទេកុំសែបគប់កុំរាប់អានអាហ្នឹងចប់មួយដែរប៉ុន្តែបញ្ហាខ្លះទៀតជាបញ្ហាដែលវាត្រូវតែកើតរាល់ថ្ងៃដូចជាប្ដីប្រពន្ធកូននិងម៉ែកន្លែងការងារកន្លែងការងារគង់អាចដូរការងារបានណាក៏ប៉ុន្តែបើថាជាមួយនឹងឪពុកម្ដាយប្ដីប្រពន្ធនេះមិនងាយគេចទៅណាបានទេវាជាបញ្ហាច្រំដែលច្រំដែលយើង ignore ក៏ ignore វាមិនកើតវាត្រូវតែមានពេលនិយាយពេលដោះស្រាយប៉ុន្តែវាអាស្រ័យទៅលើទំហំនៃបញ្ហានឹងទៀត
vô tai cẩn lư mùi vô tổ đo sai nâng nghĩa vậy có vấn đề bánh hà chỉ tu tư sầm rạp nè om rôm chết miền chỉ tu tư nâng bánh sầm rạp nè dôl nè dôl hơi xoay dôl bị chỉ vật dân phong bị tầm náo chỉ vật nè đợt tế phong đôi chỉ bánh hà lược lãng thả trâu kê chỉnh nén rước có trâu kê mua bằng cách anh chỉnh nén là mua mẹ đò mua bằng cách nè vì thông nguồn đầu tiên nó nè mua bằng cách của mình cầm rạch tiệt ta mua bằng cách khá viết bạc bò đò sự vật tập hiệp dường ọt bà sân chia ca mua bằng cách nó viết bạc bò đò sự vật tập hiệp rồi có việc khô khát và giao cho ấy nè nói chung bình dường chả ấn anh nó trâu ta kịch cụ tam lâu cho bà anh nó dường luôn nè chạy bạp tử rồi lòi dơ rồi ấy chân tất phải vì tao đó tam tầm nào đường bảo vệ có vấn tế với con là chỉ bịa này dây trao bà cô bà cách bà khôi kết tử dụ ấy thông mà đa để vì mình bịa con tự đo sở vật tập hia vì mình bịa con tự đo khát bong phải giao dây thông thế vì mình đang thật tự rô rồi hạt rồi pha lại vô một thứ ấy bằng để mà rồi ngay khoái nè liệp bồ và cạch và khôi thà tham ăn chè tham ăn cho mọi người cột vẫn xua thà tơ prata cam bọt ma liền mấy ma bị chán nè chỉ vật ma nó bên đâu không đang đợi cái này ta mấy nè chơi cái mấy nè đo sai cái đang kêu mình đai mua và cạch tham ăn nè khoái cái mua mọi người cột vẫn xua thà hãy để bạn tham ăn được nghiệm khá chả tệ đối mặt lại tệ giống mấy bạn mình đi dạy mấy bạn mình bỏ xa rài xuất sắc bạn phải dạy ấy vì cả bỏ xa rài hay mà nước phẩm mát để chọn chăm mùa dân chăm cạch dân chăm đi dây vì dân chắc chăm dây vì dân chốt mà nước phẩm mát nè thôi biết mình tích tệ xa rào nè dựng bỏ muối thì từ mùi tiệt ôi tập kênh miên cùng nít thật chân thuộc bạp dân hảo nha dương đọt muối trên mùi tiệt đọt muối trên mùi tiệt chắc tôi mơ vì là tập hồ thật tất tôi đọc sẽ đọc bầy ấy với trình này ấy khá hãy bởi cơ là chỉ ca nì dây đòi ạ cả tệ nà muối với mình bạc bò đọc hồ và giói tết tục ở kênh dây của kê miền bê lớp ăn kênh dây vì dương ở kê ọt bê mạch ban dây hay dương vì miền chỉ vật nó không lộn nế với trâu tập bạc cho bạc liêng bạc ấy cho thông mà đa chẳng chẳng xong chùm rếp tên nẹ xua tha à kê mua bạc cách nâng mến tên nẹ xua tới nẹ xê vì nâng nẹ của bông sạp tầng ơ nâng cầm khóa hướng kê mua bạc cách để hay à thơm à nế ai tha trâu kê mua trả ơn chiên nẹ xua nâng phỏng bố kê xoá trả ơn nô nẹ dây bì thơm à đôi xoá thơm à cho bạc nạ chẳng á cho khoa hay nè dây pi tham ăn được là bây giờ tham ăn ngọc đang bơm ăn đòn phá lưng bơm ăn đòn càng đầu và hay chỉ chật đọc cho nam muốn lột nó slon slow tê móng lưu cái bánh tham ăn ngọc bán ai tê mà tham ăn ở lược tiết u nô trâu á ăn rương để kêu mình dây mình bật nó về thơ mạch thơm à sập vô bộ phôn nông đông phẩm màn đông à thơm à màu ô xa lì tà bông nếp lùi lùi màu rọp liên đà la và rốt srei khám bênh màu tiết miên côn tiết à kia chả tha đó thơm à ca màu nông thơm à chồng lên phong thề đợi thơm à phôn thơm à tự tu hay mùi bà rọt thơm à nông đông nông đồ tu mùi thơm à đã tha côn màu tự tu lộ phục thơm à đã nông đã đầm bay stung mờ cho mờ mình được kết tham mạch là mền cái này mình được cả nó khơi bài tha vô tầm móng lục nên đằng miền sài biên cả miền cồn bạn ấy anh nà đấy chứ ta đã thoát lư cái than chẳng mấy đấy sợ nhầm nhầm nó phù dân miền che tần na đã xả mờ ra hết cho mờ mình được nâng su hạt phò lót rư có tha vô tầm móng chẳng mền mình được hiếm chẳng
đau sầm đau gì cái đấy kích tập đi bây giờ là ngày chẳng rồi ca ni dây bây giờ á riêng cắt về ở về sra chặt mau tha bao về mình bắt bol tụt đòn sập tập hiệp mình bắt bong drop sầm bắt rứa cỏ về mình nom ở nơi này mình nè cứu thân nè cứu can ni dây năng thế à tụt ở kinh dây cũng đo chẳng thấp của kệ ốp sóc cái trên dây chẳng đó cái nhé đã chân tao đi lụa ấy, xua lẹ, ấy thằng má tao tao ham mà nu, mà nói gì mày cả, đôi ca đôi kia như vậy thà thằng má nó bỏ rót say mau đôi cổ, lùi lùi mau ấy chân vậy chân nhôm mà nhôm say còn ở sáu chật đấy, ấy còn còn thà, còn cái đầu chật còn à, rương lộ thưa lọ mà cái cổ cũng đai như vậy, vậy tao đưa cái đó, bạn thằng má ở nhôm vậy chạy vinh và thà cái thà chân tiết. Mà vậy lên phong thế vậy phép nhổ mấy nhôm có chụp vạ trận mền mà thà cho đưa cái lên tham nấu miên cái lè tham nấu che khăn che sọp che sơn la nha cái lè để tham miên phom mình giấy à lột khóc miên mình giấy từng giờ cái lại ọt khóc cái này ọt bột sấy với ọt mền phong à lùi lối với mền phong bàn trên giấy ọt ọt rôm ra cái lên khóc ở kia cài luôn thế từng giấy cho mà cái lại ọt khóc vẫn tham mình giấy về chẳng nghe mà phép nhôm chết bởi thật cái thang chân tiết lời tớ cũng cùng tụ tôi thắng thôi lo mà có cũng phố mơ đấy tụ mơ là cái lãnh khó cùng dây chân kia nô tình dây nâng dây chơi vinh nâng ban trên dây à cái lãnh khôi mà có cốt ớt phố mơ dây tôi dây à cái lãnh khôi dây chơi vinh dây mấy tiết lời hả thật mà mình đang xa được hiệp thà thật mà nâng kia bè rò hôn ở cái lãnh hả cái lãnh đó thật miền cái lạnh lạnh mà cất mình là ở mà có cốt và cái lạnh cất khôi miền tết mà nuôi ăn vậy từng giờ cái lạnh ăn khôi cái nhé chẳng chỉ can sầm đầy tham mệt mà nước man vô nằng à, chứ mà cái sự bài trận vậy chẳng vậy thế đó chứ thế đó mà để lòng thoát bạt mà này tụ vào bạ trận ấy hay vì riêng cái trận này anh mà nước từng giây máu đau dịch đây trận này đã trận gì là bị dớn à tê bạn thấy nè su men su tha ở cái chụp này dây được ở cái chụp chân này đây mà vô là tha ta tự thừa chất bẹp nè rừng thừa chất cùng thừa vi à ta tự vô mình đang bàn về thú á đôi mà lực là nhận thử vô mình à dương thừa đang thua tương lai thừa đang thay chi anh ta ta đo về về lấy về cả láng cái khăn cả đôi sọp cả đôi say cả đôi ta hẹt xong cù cả láng với cả láng hai chẳng bàn tàu dồn chìm ra ơn phê vật này nó cứ chìm ra ơn bị phát sản ná mình đây thì chìm ra ơn bàn nhà nâng ấy chìm ra ơn ca dồn nâng ấy nè, cứ khơi nhỏ chứ ba nếu sự phê vẹn đại bởi cạt làng tìm mỗi dân mơ mà nữ đã cổ bông ta mua dân rồi có cổ bông ta chân nàn dân dân mơ mà thật ta có nông chất gọt á mình sẽ cái đấy sọc ấy ta còn miền peace ấy, miền son tới hiệp thế, nẹt đây chuyện này anh dương nưng á, nẹt chuyện này dương, rồi còn nẹt mua bạc cạn dương ấy nưng suy thành nông chất quan nưng chi mà nông miền son tới hiệp ở, chi mà nông đòn xịt đấy sọc ở nẹt đất tây ở, anh đi bờ sân chỉ dương ở bàn phơi men ấy kinh giấy á, bờ dương phơi men kinh giấy về chỉ đường mùi tiệt, có phần tay bị thầm mua bạc cạn bên đây thì dương ở phơi tay cái bằng cạn, anh đang bàn hai thầm mua bằng cạn. Bởi dân thơ mến hay kê này giấy à năng mến hay thầm mùa bằng cách chế kinh giấy mến tại việc thầm mùa bằng cách mình này thầm phở nâng dưới ạ thơ để tại cái mùa bằng cách cả bật chẳng mà nốt để mùa miên chê tần em mùa bằng cách cả bật chẳng á xua thầm nâu không chật gọt bàn sọc ọt không miên sọc tề buôn nô không chặt dơn mà nẹ cái lẽ nô không chặt năng việc đô chỉ phụ đô chỉ trôm rước gọi đô chỉ phơi chẳng về miền bụi phơi về miền bụi phụ nó nô không chặt là ngay chẳng bằng cả lại anh khác anh nói sai cái lẽ năng lục Obama đô chỉ trầy để nghiêm chẳng tất tật về ruộng thà để chặt chứ nó bê lọt miền bành hà ấy sạt chặt năng ở đó có ai thế ở miền lộ phe tổ xã mồ hải cả làng khởi bạc cọt đề vấn đề đọc miền bảy nhà tới
vì tôi chỉ khoal vì tôi chỉ khăn vì tôi chỉ lao vì tôi chỉ say say chân tới anh nó đôi chỉ trai để về tận đò phơi máu tức nó có vừa lọ à kỳ lại nó vừa phơi lần mà chân nó pel đai kỳ lại nó vừa run cay run về cha run pịa run sầm đây ôi vậy à cọ đầy dương ở bàn phở cọ phơi còn vậy à cọ vì dương nữa nghe su tha nè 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 khoal chặt môn kế nè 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 cả tụng môn kế nè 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 vòl nông chặt môn kế để kết khơi ta rương rương về mình chân phóng từ kết trình chân á nè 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 vòl môn kế nông nè nông ấy nè cơ bông bộ bàn này dương ọt khó dương khó nâng á chất có ọt sọc tế chất có cơ bông miên cụm đào vì nứt mơ tổ đuông chất bọc gót á miên ta tố xạ miên ta ít xa miên ta thua cái đau cả nông chặt nâng chỉ nẹ miên tục á nẹ chân này anh dưỡng chỉ nẹ miên tục mơ ở thlu ở khơi anh chân mà đời chân tăng dương miên ca anu kru chả nè dương khơi thạc đô chi mà nô cầm bông tay ọp đầy nó không trung chân hay là ọp đầy cái đầy á mình đầy thơm mà đá này đầy cái đầy rồi có ọp lương chân ọp lương là lịa lịa chân là ná chỉ chun ruông kru nên ông ấy nè là liệt nắng nè bây giờ đây giờ bộc cô từng lái mơ mà nuốt bát tu nâng lỗ lỗ khơi trắng á ban lỗ bát tu to bề mầm cào đó khơi nè chừng ngư chư đòn đạp bát tu lỗ á lỗ ắt miền che tận nè từ quay bát thai mày tê vẫn chư plau chất là the mental illness vấn đề đời dân dân ọt mơ tổ đo khẳng nông chẳng dân mơ thả khẳng kháu dân tổ tu ban tả appearance rụp hiệp khẳng kháu ạ quạt chê dương ạ quạt tha dương ạ quạt thu mục đại dân dân mơ thả khẳng kháu tại dân mơ ạ cái đau khẳng nông ọt dùl đời chân tới dân chóng tổ tộp tổ vinh nâng ai vấn đề bây dân việc về chỉnh đời thả việc về chỉnh nhá việc ạ xây cài vi ca khẳng kháu được quạt thôi dùm bố dân chỉnh tới mơ tổ đo đuông chặt quạt thật xu thả còn miền sụp hẹp mình cô đây còn miền sơn đẹp hẹp lâu chật đây chật còn đang sọc đây miền tây tệ miền pa màu trẻ ấy không chật đây về để cọt chân này dương về để cọt khăn mà rồi dương nắng thoát đây còn nông sọc đây ban trẻ rô rương dương nắng này chân đôi vừa từ rô hàng đam bên tha à lâu cọt vừa lục bua bà hai bằng cả trẻ rô rương dương nắng chân mơ tới thầm na tha bà rương để cọt rô nắng, rương để cọt mua nắng, rương để cọt dây nắng. Vì mình bác bó đo sở vật tập hiếp, vì mình bác bó đo mục lộ bò dương, vì mình bác bó đo rứa con nền nền đây tí, vì mình khôi khát ấy tí. À, tụi con dây tạo. Vì thòm chiệt cọt tập bằng nắng, tụi thơ mách. À, hay nô bê để dân tọp to, tụi vĩnh coi dân tọp to khó phí nẹ đợt tí. Cả lại nắng chỉ áp hay dạ tiến á. Phê dịch tiền nâng à ấy dân bơm nó không khuôn dân bênh mà đòn dân cũng miên là nâng đà tại vì ở toàn bà chạy ấy mối ở việc cả làng việc crap mình nói crap đôi chị phụ đôi chị xâm ram chân nó không chật nó về việc crap nó khẳng crom này khẳng crom tây chật bà dân nâng rương rương nào đôi việc khăn máu việc tù làm máu đốt kê dân vân à đã đạp na rương với một tòn đo cả lẽ bảo vệ tới việc ở tòn tù màu thì vừa bắt thôi chôn chẳng ở miền miền nào ở cái lại nắng ngày đôi ta khné này thì còn ở miền cầm rất khó khné thằng tha chơi bị cha na chơi ăn chơi ao nhập hay chơi ăn chơi cật chơi ăn là nắng có viêm sâu tù máu hay bắt tha sần sầm chật cả đầu nắng máu với chơi ta cha với chơi ta chạy chẳng hoa là ngày chẳng tèo thôi bắt tha cái lại không chật bao giờ nắng ngày chật cái đầu cả hai chất xây xây nâng vì chìa sầm ram vì chìa phụ trọng chẳng mềm vấn đề cực giang tổng ốc và dân chạy bà vì nâng khai chìa rộ bó ôi cao là bó là ồ mình khó bịp ca chủ tế về đọc vì chênh bị phụ ta dân nam mình à cái lạc nông chất bà dân nâng vì chìa bà chạy ở dân bàn xây mùi đó là ồ nâng à ưu tiêu hò thả lỡ kì tệ điêu dân thầy dân với một cao cái đấy việc miên bao man khó cho về đấy anh đang việc tham cá thôi cào mà anh đang anger nữa anger không chặt bao giờ nữa
chỉ kỳ lạ thế có vấn đề việc đôi chỉ phụ bạt bạt stung rực bạt băng chẳng vì ai thua đọc ca chụp môi dân là ồ tại bây giờ ở chế prao về tiếp sạch bệnh về trên máu và lại kê và lại ai đối thay dương ở chế khung chrome với đời trở này kê tất tha ok kê chân chọc bên này chẳng tất bên này thì bị tư và lại ok kê tại bà xanh chỉ về nâu nông bạc bằng năng hay dân à, đam pu say đây là o nông nấng mà dương xong côn chất á chẳng dây tha lớp bị tha nhọt cờ mà anh thua ấy cờ tự chia sẻ mối đời xa đã cầm hăng nấng ạ cầm hăng nấng vía chia ác của sở có vấn tay chia ba chai này cổ sở và bốt xâm đai nè à, lực được trong cái này thua chẳng cả đề cao vọt mà đi rọt môn đồ bồn chẳng bài từ chỉ pi khla cái từ tam lục ta mình thay cho mùa lột thế tục và kịch thì dù hỏi lột mình đang thành đâu rồi có sẽ làm hai tới bài cái này dù chết phải cho nào mà hãy thamá bà riêng thua hay thamá tùm phê chiến cái năng phê phê mãn phê pram phê bằng môi từ xong bạp thò mặc ca ấy nâng có kìm sâu tục chặt bây giờ mới khmê nhó à, lúc ta chà mùi miền ở tiếp bồn nâng có chê bà màn màu thả à, khmê nhó bàn bà màn có trò vì ấy dâng nó không ta lưu biện chăng chăng thế có mấy ớt bắt đông lần này nhưng kỳ thả tay ớt miền cũng nung tô son sắc kê đấy ớt đấy never ớt đai miền cũng nứt thắng anh trâu tổ thuốc bạp với anh chơi ớt ớt đấy tay chất khăn miền ấy miền tôi chất miền ấy miền có phần tay bầm lai nhập hiệp tôi chất nâng prăng prăng tha anh mình cán anh thổi cào mà mưa bầm man cho anh đọt cho là du thì mà cũng ấy mà trên vì ta nâng du hơi mình đâu chân thế cống ta cái thà nè chân à rương cái thà chương ca vì ai thua ở dân khăn ai thua ở dân che chư chất mình che chư chất là bên chư chất thấy bằng vai với tôi chỉ riêng là o áp bị vọt luôn dần ở miền chập tục hai tổ son sắc ở đây nè cùng oi mọt nè đất tây nâng chỉ mọt tập tức mà thà cùng oi mọt đất nè đất tây chỉ mọt tập thà dương mình cá tam kê mình á nâng dương on này nâng chẳng ấy, giang tiết đã bị trâu chiên đang bệnh tịch đó bảy tỷ hoa ấy tràn tới ta mơ tới chặt dương chụp mơ kề anh nâng chỉ vị thi bỏ bẻ tầm mong sự tập bạch than vị bà sơn à nâng ta mơ tới tầm nào chặt bao dương nâng chặt bạc cọp đời tô sắc có đăng bà thọ chặt bạc cọp đời tô sắc chặt bạc chạ tô sắc có đăng thời chặt bạc chạ tô sắc tam đăng về rươi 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 chân nà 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 đây mà nô khôi mà nô lo nô tập pin tức pin đây chẳng ai có phần tế cả na đa ta mê kê rồi bỏ phụt cái này ní vì mình chăm bách bố rồi nè mà nô phụ mẹ nè dây bị dương mà nước ninh chơi mà nước ninh chơi dây bị dân linh pro mơ ta chấn đô dân miền tực chẳng cả na tực nâng căn để cho sa tơ có ở đấy cô lên lọ vào đời cô lên lọ pro ở có dân bị chơi ta lọ để xa dân ở bàn sật có chính chẳng cái chữ cố chơi lọ nâng bình nâng gần chị bật bị cha na muối hay xạ sự dân nát tôi là do tập bị sao alo chàng alo chàng nhé alo chàng ấy bà ông bằng riêng là bị thom ro là tất tại trong cái này riêng mình toàn hay bà ông tôi thấy nè riêng mình toàn từ mở YouTube tại cái này rồi ở khơi à mà giờ rồi ở khơi chứ chờ mới chăm chóp chăm mà lỗi trang đi chăm mà cho từ YouTube ấy nhà link YouTube rồi và ở đây